Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmadu wa nasta'in wa nastaghfir wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi wa kafaa billahi shahida. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah, al-mab'uts rahmatan lil 'alamin, basyiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allahi wa sirajan munira. Allahumma sholli ala hadzal nabiyyil karim Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma. Jamaah subuh Masjid Baitul Rahim yang sama-sama dengan Allah Subhanahu wa taala, kembali di pagi hari ini mari kita sama-sama mengadakan puji dan syukur kita pada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan pada kita kesempatan untuk yang kesekian kalinya datang kepadanya dengan memohon ampun dan memohon taubat kepadanya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa menjadikan kita hamba-hambanya yang paling mensyukuri akan nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa qalilun min ibadiy syakur. Sungguh sangat sedikit sekali daripada hambaku yang pandai mensyukuri. Wabil khusus mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala senantiasa memberikan kepada kita keistiqomahan, kesabaran dan keteguhan hati kita dalam menjalankan segala perintahnya dan menjauhi segala larangannya, sehingga kita menemui Allah dalam keadaan husnul khatimah. Shalawat serta salam mari kita sampaikan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suri teladan kita, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh telah ada pada Rasul kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam suri teladan yang baik. Maka mari kita cukupkan hanya kepadanya untuk kita meneladani dalam kehidupan ini, sehingga sampai pada saatnya nanti Allah berikan kedudukan pada kita. Dan sekali lagi kita berdoa pada Allah, Allahumma inna nas'aluka bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Hadirin kaum muslimin rahimanillah, di pagi hari ini kita akan bersama kembali, yaitu tentang memperbanyak istighfar ketika berada di majelis. Rasulullah SAW menganjurkan pada kita untuk senantiasa kita berbanyak istighfar. Istighfar permohonan ampun kita kepada Allah Subhanahu wa taala sekalipun kita berada di majelis-majelis seperti ini. Masyaallah, ini adalah majelis ilmu dan Rasulullah SAW memberikan pada kita untuk senantiasa kita beristighfar pada Allah Subhanahu wa taala sekalipun kita ini berada di majelis-majelis yang seperti ini. Dari Abdullah bin Umar radhiyallahu an, dia berkata, inna kunna na'uddu li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fil majlisil wahidi mi'ata marrat. Rabbighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Jika kami
Jika kami hitung, Rasulullah SAW dalam satu majlis mengucapkan istighfar sebanyak 100 kali. Rabbi ghfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Ya Allah, ampuni dosaku dan terima taubatku. Sungguh Engkau Maha penerima taubat lagi Maha penyayang. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, yang sama saudara Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah SAW senantiasa memperbanyak istighfar dalam satu majlis. Maka dikatakan dalam satu majlis Rasulullah SAW sampai mengucapkan istighfar sebanyak 100 kali. Apalagi kita yang senantiasa banyak kesalahan dan kealfaannya, mari kita sama-sama untuk senantiasa kita beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala, memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. At-Tirmizi meriwayatkan dengan redaksi Tawwabul Ghafur, Maha penerima taubat lagi Maha pengampun. Dalam hadis yang lain dan At-Tirmizi menyebutkan At-Tawwabul Ghafur, bukan Tawwabur Rahim tapi Tawwabul Ghafur. Lalu dia berkata hadis ini hasan sahih. Al-Alama Al-Albani telah mentakhrij hadis ini dalam sahihnya dan merojihkan redaksi Al-Ghafur, dan merojihkan, membenarkan dengan redaksi yang Al-Ghafur dari At-Tirmizi. Hadirin Rasulullah, banyak sekali dalil-dalil yang menunjukkan kepada kita menganjurkan untuk memperbanyak istighfar, baik daripada Al-Quran ataupun daripada hadis. Di antara firman Allah Subhanahu wa taala, wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffar yursilis samaa 'alaikum midrar. Maka aku berkata kepada mereka, mohonlah ampunan kepada Rabbmu, sungguh Dia Maha Pengampun, niscaya Dia akan menurunkan hujan yang lebat dari langit kepadamu. Walladzina idza fa'alu fahishatan aw dhalamu anfusahum dzakarullaha fastaghfaru lidzunubihim wa may yaghfirudz dzunuba illallah. Dan juga orang-orang apabila mengerjakan perbuatan keji atau menzolimi diri sendiri, segera mengingat Allah lalu memohon ampun atas dosa-dosanya, dan siapa lagi yang dapat mengampuni dosa-dosa selain Allah Subhanahu wa taala. Hadirin Allah, jadi sangat banyak sekali dalil-dalil yang menunjukkan tentang anjuran untuk kita beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kapanpun, dimanapun, mari kita banyak-banyak untuk beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dengan istighfar kita Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa-dosa kita, sehingga kita datang pada Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan hati yang bersih, qalbun salim, dan Allah Subhanahu wa taala jadikan kita menghadapnya dengan keadaan husnul khatimah. Hadirin sekali lagi, mari kita lazimkan ini dalam kehidupan kita, karena kita sebagai manusia tidak luput daripada salah dan dosa. Kullu bani adama khata', setiap kita ini banyak kesalahannya, banyak kealfaannya. Bukan satu saja, tapi banyak sekali kita sering menjalankan kesalahan, mengamalkan, sering keseleo mungkin ya kita bermaksiat kepada Allah Subhanahu. Bahkan mungkin hal-hal yang kita tidak sadari sesungguhnya itu adalah kemaksiatan. Maka daripada itu, mari kita senantiasa untuk memperbanyak istighfar kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa khairul khatta'ina tawwabun. Dan sebaik orang-orang yang senantiasa mengerjakan berbuat kesalahan, kealfaan, tawwabun, hendaklah ia senantiasa bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan sungguh taubat Allah itu sangatlah luas, maha luas dibanding dengan dosa-dosa kita. Sekalipun kita datang dengan dosa yang begitu banyak, sebanyak butiran pasir yang ada di pantai, sungguh ampunan Allah itu lebih luas lagi daripada itu. Maka daripada itu, janganlah kita merasa pesimis dengan ampunan Allah Subhanahu wa taala. Datanglah kepada Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya adalah Tawwabur Rahim. Allah itu Maha penerima taubat dan Maha pengasih. Di hadis lain katakan Tawwabul Ghafur, Maha penerima taubat dan Maha pengampun. Demikian, Allah mudah-mudahan sekali lagi ini menjadi renungan bagi kita semua. Mari kita senantiasa untuk lazimkan kita beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala.
Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Demikian, mudah-mudahan ada manfaatnya. Lebih kurang mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.